Tere, Jüri! Tere! No sa iga aasta käid, vaatad erinevaid võistlusi meil raja ääres, aga samas see aasta on sinu jaoks olnud veidikene aktiivsem, et sa olid, ütleme, üks Lembit Teesalu niinimetatud selle pingi idee autoritest ja ellukutsujatest, et kust sul see idee tuli algselt? Tegelikult see, ütleme, idee idanes juba päris ammu, et kui, ütleme, meie suure legendi Richard Lauri, ütleme, pingi avamine oli, siis mul ennem seda oli juba mõttes tegelikult, et ainult, ma mõtlesin Lembitu peale, aga kui see Lauri Richardi pink sai paika pandud sinna, siis hakkasimegi seda natuke aktiivsemalt ajama ja võttis üle poole aasta aega, aga sai valmis. No Lembitu tegelikult on ju sinu vaimne isa ringraja peal, et kuidas teie koostöö üldse algas? Kui täiesti aus olla, siis nagu filmis, et läksin Vihuri võidusõidutöökoja ukse taha, mul oli üks ja sõber August, kes lihtsalt natuke Lembitut tundis ja no ma teadsin ka nägupidi teda, aga siis lükkas mu sealt ukse vahelt sisse ja Lembitul oli juba sellel ajal, et tal oli, ütleme, neid B-klassi 350 Jupiter oli 2 tükki, et üks oli niisugune nagu varutsikkel ja kuna liidu esivõistlused olid läbi ja oli Viljandis viimane sõit, siis August ütles, et mine küsi ta käest tsiklit sõita, et ega küsija suu peale ei lööda ja läksin müts pihus Lembitu juurde ja minu arust ta ka mind nagu nägupidi teadis, kuna ma olin ennem motokrossi natuke sõitnud ja ütles, aga miks mitte, proovime ja sealt see kõik algas. Kui vana sa olid siis? Ma olin siis 18, nii et ma hakkasin just sõjaväkke minema ja ütleme, Lembit aitaski mind siis Leningradi, ütleme, armee spordiklubisse, kus ta ise oli juba, ütleme, oma üleajateenija või ütleme, CSKA ja SKA, kõik, mis seal koos olid, et oli seal võidusõitjate nimekirjas ja mina sain sõduriks sinna. See oli 1900, hästi ammu. Väga paljud meie endised ja praegused ässad on ju tegelikult, ütleme nende generatsiooni nagu tulem, et kuidas sina motospordi juurde üldse jõudsid? Minul oli õnn elada Valgas, mis oli siis, ütleme selle aja Venemaa ja kõige kohta üks paremaid motokrossi-radasid ja ma elasin sealt kilomeetri maa kaugusel ja kui ma olin vist mingi 4-5 aastane, siis ma tundsin kõiki nägu ja nimepidi, Sulev Saar, Valde Kross ja nii edasi ja samamoodi kui natuke suuremaks kasvasin juba ka venelasi kõiki nägu ja nimepidi, et sealt lihtsalt saigi selline innustus. Sina põhimõtteliselt ei olegi niimoodi võidusõitja poeg, et sa pigem ikkagi täiesti värske vend raja äärest, et julgustuseks teistele inimestele, kes praegu arvavad, et ikkagi ilmselgelt peab mingi sportlane olema kellegi sportlase poeg või tütar, eks ole, et tegelikult julge peale hakkamine on pool võitu. Jaa, kindlasti, et ainult lihtsalt peadki väga tahtma ja meie peres ei olnud keegi, et isa oli täitsa tavaline autojuht, aga kellest oli, meie all väga palju abi, kes oskas ise natukene treida, natukene keevitada ja sellel ajal tema transportiski meid nagu võistlustele igale poole ja sealt sai see ja kui päris aus olla, siis see Jaanikese suur vahva niisugune spordipaviljon tehti valmis ja siis me sõitsime seal säärekatega. Minul oli säärekas, oli siis mingi jalgrattaraami pandud ja siis sõitsime seal ümber maja ja sellel ajal oli
oli ütleme ikkagi miilitsat ja ütleme neid ühiskondlikke autosinspektoreid kardeti nagu tuld ja see Valga klubi ülem oli ka, kas ta oli miilits või endine miilits ja me Jaanika siis põristasime, siis ta kuidagi tõmbas käega, et tulge siia või kuidagi niisama, et me oleks võinud minema sõita kõik. Aga kuidagi läksime ta juurde sinna ja siis ta küsis, et kaugel elate ja kuidas te siia saite. Me näed, siit üle põllu tulime, et asfalttee peal ei käinud ja siis ta hakkas rääkima, et kuule, et tal tuleb mingi meeskondlik motokross, et kas sa oma sellesama säärekaga, et kas sa sellega ei taha seal sõita või? Miks mitte ja siis kodust võtsin vanema venna käest mingi kiivri ja siis läksime juba Läti Valgasse oli, et sõitsin läbi Valga linna väga uhkelt ilma säärekaga, ilma sumbutajata, et seda tavaliselt üksi niimoodi ei julgenud, aga siis kuna see härra Ravalepik saatis mind ühe sõna oma Volgaga, siis sõitsime sinna treeningkoha peale ja sõitsin natukene ja järgmine päev oli juba võistlus, aga see minu võistlus lõppes ka kuidagi väga, väga õnnetult, et meid vist oli 3 võistlejat oli väikeste 50-stega ja esimene poiss oli väga kiire, see sõitis kaugele, aga mina siis viimase ringi ajal mingisugune, ütleme siis mingi kaperda lihtsalt hakkas üle raja sõitma ja ma sõitsin talle 2 jala vahele oma esirattaga, nii et ma finišisse läksin siis pea ees. Ma ei tea, nagu filmis täitsa. Nii algas minu võidusõit, aga auhinna ma sain ikka ja sealt tuligi, ütleme siis juba hiljem ostetigi Valga motoklubi ostis tõelise niisuguse 50 kuubikulise väikse mootorratta ja nii edasi. Aga ütleme siis, sõitsid edukalt krossi ka ja ütleme, et sul on ju auhinnakapis neid medaleid küll. Jaa, ütleme, krossiga sain ka täitsa hästi hakkama, eriti me talvel ju tegime üldfüüsilist treeningut, et käisime saalis, aga tegime hästi palju, ütleme, sellist krossitrenni ja võistlustel käisime ja õnnestus isegi mõned korrad Eesti meistriks tulla, ütleme, talikrossis ja suvel ka. Aga ütleme, sellise kiiruse ja kõik see, kui ma sõjaväkke läksin, siis mul lihtsalt oli õnne, et samal ajal oli siis, ütleme, Sankt-Peterburis või Leningradis sellel ajal oli maailmamees Gennadi Mojasejev, kes tuli samal ajal, kui mina läksin sinna, siis ta tuli maailmameistriks ja teised, ütleme, meeskonnaga nad tulid maailmameistriks, venelased tulid, et siis ma käisin nendega koos, ütleme, talvel krossitrennis, et kui ma Eestimaale siia tulin, siis ma arvan, et Eestimaal kellelgi ei olnud nii palju, ütleme, treeningtunde, kui minul seal nende venelastega koos, nii üldfüüsilist kui ütleme seda mootorrattatrenni ja siis oli hästi vahva sõita. Aga millal sa siis, ütleme, asfaldi peale spetsialiseerusid? See on jälle niisugune vahva asi, et kui ma Valgas elasin ja seda krossi sõitsin, siis käis mul või õnnestus osta Motosport Saksa ajakiri ja teine oli Motorevüü ja seal ma nägin neid ringraja mootorrattaid esimest korda pildi peal, siis filme ega nendest ei olnud ega midagi televiisoris. Ja millegipärast, kui isa mind esimest korda tõi tööjõureservide motoklubisse ja ma nägin ringrajatsiklit, siis ma ei tea miks, aga ma veeretasin neid rattaid seal niisama ja mõtlesin, et see on ikka jõle vahva ja siis hingest ma võib-olla pöörasin siis seda ringraja usku juba. Ja noorteklassis siis juba tööjõureservide klubis siis hakkasingi juba ringrada sõitma kohe. No vähesed vist võib-olla teavad, vanem generatsioon teab, tegelikult sa oled ju ka autoga kihutanud. Jaa, see oli, kui me Vene Kroonus olime, siis Lembit Teesalu ajas siis sealt välja ühesõnaga 2 Lada tänavasõiduautot, aga nendega me saime siis oma tööasju ajada ja kõike, sellel ajal oli autode saamine väga keeruline ju ja kallis. Aga selle eest me pidime ainult sõitma siis aastas 1 võidusõidu, siis armee esivõistlusi, ütleme, ja kas siis vormeliga või seeriaautoga, see ei olnud üldse tähtis. Ja siis
ütleme, mingi 4-5 aastat käisime, ütleme, kui me Kiievis käisime sõitmas, siis me olime, ütleme, ei saanud hakkama, ma ei tea, miks, aga kuidagi. Aga kui Riiast tulid, ütleme, armee esimvõistlused ja vihmaga, siis ma olin täiesti vist olen 2 aastat 3. tulnud seal seeriaautoga, et sai hakkama. Sa oled isegi rallisprinti sõitnud Tallinnas? No see oli niisugune ühekordne sõitmine, kus oli vihmavarigi jäi taga akna peale ja see kolksus seal edasi-tagasi. Aga Lembitu tegelikult, te olete võrdselt ju võitnud ju Sikliga Kalevi suursõidu. Lembit, hoiab rekordid ainult autode peal. Kas sulle ei tekkinud mingit mõtet, et need üldnumbrid ikka enda kätte saada, kuna sul autoga oli ka tegelikult hea suhe? Ei, ma ei tea, ma olen võib-olla natuke imelik selle koha pealt, aga ma ei ole kunagi, ütleme, mingi numbri statistikale kaasa elanud väga, et koguks neid medaleid ja kõik, et ma leian seda, et mina näiteks nagu sportlasena, ma andsin niikuinii maksimumi, et kas ma nüüd hakkan vaatama, et seal, et ütleme neid sotsmaade punkte, kui sai väga palju, ütleme, oli meil võistlejaid, kes arvestasid väga palju, ütleme seda, et nüüd ma pean vähemalt siia tulema või niimoodi. Mina püüdsin endast anda iga võidusõit niikuinii maksimumi, et kas ma neid punkte loen kokku või loeks siis sügise, vaatame, kas said meisteriks või ei saanud ja kui ei saanud, siis oli halb, kui said, siis oli hästi, et seal ütleme hooaja keskel, et ma nüüd loen neid punkte ja hakkan arutama, et see rada mul istub, see rada ei istu, et sealt ma peaks rohkem punkte saama. Minul ei töötanud see, et ma üritasin ikka alati igast sõidust nii palju, kui sai maksimumi. Ja... Mida Lembit sulle kõige rohkem õpetas? Ilmselgelt on näha, et tema õpetussõnad läksid väga õigesse kohta ja täitsid oma eesmärki. Kui ma hakkasin Lembituga ühesõnaga, hakkasin koostööd tegema, see oligi, ütleme, kui ma sõjaväes olin ja sügise, siis meil oli rohkem aega. Ja siis oli ka, ütleme, me olime lihtsalt päevast päeva koos, kuna ma olin Valga poiss ja mul mingisugust kortereid ega ei olnud, siis oli palju aega ja olime ka vabal ajal Lembituga koos ja siis sai igasuguseid pidusid käidud ja ükskõik, kui natukenegi Lembit napsune oli, siis need olid ikka tal lemmiksõnad, kogu aeg mulle ütles, et teate, et Jüri, et sa alati ikkagi tee mu sõnade, mitte tegude järgi ja seda ta ikka kümneid kordi ütleme rõhutas ja aga tema käest ma ikkagi õppisin, nagu ma ütlen, et ma olin Valga poiss, maapoiss tavaline ja lihtsalt ütleme, õppisingi seda, et kui sa oled väga töökas ja sihikindel ja jälle veel kord töökas, et siis tegelikult ütleme, võid elus väga palju saavutada, mitte ainult spordis, aga ütleme muidu elus ja tänapäeval äriski ütleme ja et Lembitues alati müts maha ja mul on väga hea meel, et see tore pink sai sinna Piritale pandud. Ma olen 2 korda istumas käinud peale seda avamist, see niisama. Ühe korra oma elektritõuksiga sõitsin sinna laupäeva hommikul ja ükskord ühe sõbraga autoga viisin ta sinna. Ja... Et pink leiab sihipärast kasutust küll. On sul veel olnud selliseid juhendajaid või treenereid läbi oma karjääri? Ütleme see Valgast Arles Ravalepik, kes Pool Miilits oli või kes mind kinni püüdis sealt ja siis ma mäletan, kui meil need juba sportmasinad olid, siis mul oli kuidagi niisugune psühholoogiline moment oli, et enne hüpet ma keerasin gaasi maha ja siis tema nagu märkas seda ja ütles, et tead, et sa proovi ikkagi, ütleme, see gaas põhjas sinna hüppesse minna, et siis sul tuleb see sõit paremini välja. Rohkem ma ei mäleta midagi, need olid lihtsalt tema sõnad sellised ja ka peale Lembitu ikkagi, ütleme, kes õpetas, ütleme seda ringrajasõitu, et ei ole rohkem kedagi. Selja taga, ütleme, see mu mootorratas on siis, need on ju kõik, ütleme, ise, ütleme, mingisugustest detailidest ja tehtud, ütleme, vihuri kuldkätega mehaanikute poolt. Aga kui ma olin 15-16 aastane, siis oli selline tore mees, kes Eesti, ütleme, tehnikasportlased kõik teavad, oli Udo Zimmer, kes sõitis siis kardiga ja tema hüüdnimi oli Sveik. Ta oligi niisugune Sveigile
väga lähedane, niisugune paks rullakas ja ilma juusteta ja, aga väga hea südamlik mees. Näiteks tema õpetas mind kas või näiteks ütleme viiliga mingit metallitükki, kuidas näiteks viilitakse, kuidas rauasaage käes hoida, kuidas rauasaega tööd teha, et see on mul eluks saaks meeles ja täna ütleme kas või puudki saagida, ühesõnaga puutükki saagida, aga see ei ole, et sa lihtsalt võtad selle saepihku ja kühveldad sellega läbi, et see peaks ka ütleme oskama, et see tulemus on palju parem ja palju kiirem ja et jaa, kindlasti, et Uudole ka minu poolt suured tänud ja puhaku ta rahus, et see on täitsa meeles. Sa mainisid, ütleme just ise viilimist ja saagimist ja koputamist, et kui palju, ütleme, sa ise pidid tsikli kallal vaeva nägema? Minul oli hea kamraad, ega praegu on Eduard Kreebets, kes siis tema oli, ütleme, me koos arutasime ja mõtlesime midagi välja, siis oli järgmine mees, oli vihuri konstruktor Kalle Karp, kes siis pani selle paberi peale ja siis paberi pealt, Eduard Kreebets pani selle sama mootori joonis või selle raami jooniste järgi siis selle konduktorisse, need metallitükid, torud, kõik ja sealt tuligi nagu mootorratas, Eduard me koos õppisime ka, et need samad, need kondlid ja need on meil kõik, ei tohi öelda meie Eduardiga, oli õige öelda Eduardi kõik, kätetöödega tehtud ja aga mina õppisin sealt kõrvalt juurde ja neid töötunde ikkagi, kui panna selle ühe mootorratta ehituse peale, siis neid on väga palju ja võib-olla, ma ei tea, kas see oli siis edupant või mis iganes, aga me püüdsime ka iga aasta midagi uut teha, Samamoodi, et kui me vihuris alustasime, olid need esimesed metallraamid, eks ole, aga siis meil oli näiteks Eduardiga, tegime esimese rippuva mootoriga raami, ühesõnaga, mida ka piltide pealt nägime, et niisugune see välja näeb, aga mootor oli nagu tänapäeval, siis on üks suur raami osa kohe näiteks. Ja mis lihtsalt vaatasime pildi pealt, aga mis ülihästi sõitis, too masin, et tollega ma tulingi esimest korda Sotsmaade meistriks tolle mootorrattaga, et jah, neid töötunde kokku lugeda, siis neid saab ikka väga-väga palju. No peale selle sõitjakarjääri sa jäid ikkagi motospordi juurde, et kes sul need kõige usinemad õpilased olid? Ei, kuidagi, mul lõppeski tegelikult see mootorratturi karjäär, võidusõidukarjäär väga äkki ära, et siis tulidki need Eesti oma raha ja siis ma hakkasin oma poeg Timoga, hakkasime natukene seda võidusõidu asja tegema ja see on ka niisugune huvitav, see on jälle minu luulu või nägemus, et tõin Soomest väikse 50 kuubikulise Yamaha mootorratta, siis Timo oli 3-4 aastane ja siis sõitsime sellega, sõitsime Võrru, see mootorratas oli kaasas Sõmerpalusse, kus oli siis Tanel Leok ja Aigar Leok samasuguste mootorratastega, väiksed poisid niisugused ja siis oli Timo ka nendega seal koos, niisama lihtsalt mööda Einamat sõitsid tasakesi, ja siis ma hakkasin mõtlema, et kui me nüüd seda krossi hakkame tegema, et ma käin täpselt samades jälgedes ühesõnaga, et lähen platsi peale, on Leokid, Kovalid, Laansod, kõik, et kas ise mõtlesid, kas midagi uut ei võiks teha või mis iganes, et ma olen täpselt selle sama ringi sees ja nende sama ikka probleemide sees ja kõik, et äkki teeks midagi uut ja siis me elasime Sauel ja siis Toivo Asmer ostis Markole kaardi ja kuna Timo ja Marko olid ja on tänagi hästi suured sõbrad, siis Timo hakkas seal Markol köögis oli see kart, hakkas seda keerutamas seal ratast käima ja siis ei saanudki aru, kui meil oli juba kart, mitte enam krossi mootorratasse, aga hakkasimegi karti sõitma. Minul jälle tõesti täitsa huvitav, uued inimesed, uued probleemid, uued mõtted, kõik ja aga sport on ikka sport, et mis sa oma poisile nagu tarkust kaasa andsid?
Mul üks hea vana härrasmees ütles, et ma pidin seal kardisõiduraja ääres olema nagu närviline vanamees ringi kõndima, et tegelikult ütleme, pealt vaadata ja kõik seda väikest poissi õpetada on ikka väga-väga keeruline ja ütleme, kui ise oled sa, noh, nimetame, me ikkagi olime suures spordis, eks ole, et kui sa midagi teed, siis tahad kohe tulemust saada. Et aga kardispordis see niisugune väike, stardist lähevadki väike kokkupõrge ja oli see väike poiss kardiga seal keset põldu ja jälle kõik kõverad ja asjad ja et nagu tahtsid nagu õudselt maksimalist olla, et ka kohe ütleme, et tulevad need võidud ja mis iganes. Aga noh, see võttis hästi palju aega, et ütleme sealsamas seda kannatust, aga pärast pool hakkas meil ikka, alguses ei saanud nagu kõige paremini, aga selline aasta läks õpiaega ja võib-olla teisest ka natukene, aga siis hakkas juba päris hästi välja tulema. Nii et ma nagu Timole midagi otseselt, noh, ma ei osanudki see ikkagi, ütleme, asfaldi peale see kart on kõik, noh, ta on ikkagi auto ju, et see on hoopis midagi muud, aga eks ma kuulasin, mis teised räägivad ja siis tegin nii, nagu mina arvasin ja saime hakkama. Aga noh, kui nad läksid poisiga auto peale üle, et aga pärast keegi, ütleme, noh, tulevastest toonastest ässadest käis ju käis ka nagu nõu küsimus näiteks, et kas siis Rohtlan või Velt või Pärtelpojad või kas oled sa nendele ka kuskil midagi kõrva taha pannud? Ei ole, ütleme, et Lembit käis Pärtelpoegadega kaasas, aga mina ei, ma olingi siis, ütleme, tegime seda autoasja ja siis ma elasin paar aastat Lõuna-Eestis Otepääl seal mägede ja orgude vahel, nii et siis ma olin täitsa spordist natuke kaugel, aga nagu siia linna tagasi tulin, nii hakkasin jälle, kui siis olidki Pirital viimased sõidud ja Pärnus võistlusi vaatamas käimas ja täna ma olen ikka täitsa nii meie auto kui ringraja spordiga, ütleme, noh, tean nägupidi kõiki kiireid ja nimepidi. No me jõudsime oma jutuga nüüd tänapäeva välja, et kui palju see maailm muutunud on ja mis need põhilised head ja vead praegu meie motoringrajas siis on? Noh, täna on ikkagi, ega need põhitõed on ikka samad, ütleme, et see tehnika poole pealt, et see on hästi palju lihtsamaks läinud ühesõnaga kõik, et sa ei pea, aga ka sealsamas võib olla keerulisemaks, et mida rohkem sa ise neid, ütleme, seda mootorratast ehitasid, seda parem oli sul seda tunnetadagi, kas ütleme ju täna, ütleme, ma ei tea, kui paljud need poisid neid vedrutust ja amortisaatoritki oskavad sättida, aga meie niisama tegime selle amortisaatori ka ju, ütleme, ise reguleerisime teda ja siis tead ju kohe, et kas ta läks paremaks või palju paremaks või natukene selle võrra võib-olla meil see häälestamine oli lihtsam, aga ikkagi, et tõelist ja head tulemust saada, siis on hästi palju vaja trenni teha, sõita ja ütleme üldfüüsilist ikkagi, et noh, meie omal sõitsimegi krossi, aga ma käisin ikkagi ka väga palju, ütleme, lihtsalt jooksmas ja minu jooksmine oli siis see, et kui ma teadsin, et ringrajasõit on maksimum 40 minutit, siis ma püüdsingi, ütleme, siis ei olnud neid pulsimõõtjaid ega midagi, lihtsalt ise enesetunde järgi ühesõnaga, et ma püüdsin ikka mingit tempokat jooksu teha, et see ongi niisugune 40 minutit. Et ega seal mingit otsest rohtu ei olegi ja ütleme nõuandeid ja ma arvan, et 40% peab ikkagi võidusõitjal õnne olema. Et sa oled kas või seisad õigel ajal õiges kohas, et sind märgatakse ja ütleme, et mul on väga tegelikult, ma olen autod mul on alati väga meeldinud, aga nüüd olengi jälginud siin aastaid juba, ütleme siis Ott Tänaku toimetamisi ja tegemisi ja kui tal see esimene, ütleme siis M-spordis käimine oli ja kui need sellised niisugused ebaõnnestumised tulid selle kraavide sõitmisega ja kõik ja siis ma ei tea, kuidagi ma elasin nii kaasa, nii et ma panin teleka kinni ja peale seda ei huvitanud tükk aega enam kuni järgmise sõiduni.
ja oli suur rõõm, kui ta sai ikkagi, ütleme, uuesti anti tal võimalus ja mille ta ikkagi täiesti maksimaalselt ära kasutas, aga mis, ütleme, see on muidugi minu isiklik arvamus ainult, aga mis on ka väga suur, ütleme, tema edu pant, et ta on ikkagi ise samamoodi, ütleme, nii noorest peast, kui ütleme, kui ta oli juba M-spordis, tuli esimene kord ära sealt, siis ehitas neid autosid, kindlasti seesama kogemus kõik, mis ta sealt siis sai, mis ta sai edasi anda ja veel süveneda, ütleme, tema sisse see, et tal see auto häälestamine ja ütleme, seesama siis inseneridele see oma nõudmiste edasi andmine, mis ta tahaks, et mismoodi see auto sõidaks ja käituks ja kas ta läheb paremaks või see tunnetus kindlasti on tal väga hea olemas ja see ongi tema selline üks edupantidest. No ehk siis põhimõtteliselt ikkagi tänapäeval selle edu üheks võtmeks on see, et see noor sõitja ise toimetaks oma sikli kallal ja mitte lihtsalt ei lähe sinna panema läikiva kostüümi selga ja lihtsalt ainult rajale. Et pigem ikka ise ka nagu lüüa käed külge ja uurida. Täpselt nii, et kas ütleme, kas ta nüüd peaks minema sinna seda rehvipinki, seda rehvi vahetama, aga seda ta peaks kindlasti oskama, et ta saab ise hakkama, et ta lihtsalt näide, et ta võtab selle ratta alt ära, oskab tagasi panna, piduriklotse vahetada, kõik seda paremini, ta tunnetab seda ja kõike ja sa peadki, ütleme, selle metallitükiga ka kokku elama. Tänapäeval on see veidigi raskem, kuna ütleme kõik ju, kas sul on mehaanik palgatud või siis ütleme lihtsalt tellid igalt poolt hiireklõksuga neid juppe, et sina ju tegelikult pidid ju reaalselt kohati MacGyverit mängima ja ise lahenduse leidma. Jah, see oli küll, ega täna ka ju keegi ei keela ju sul, ütleme, me räägime sellest meie, ütleme, Baltikumi tasemest ja kõik, ega täna keegi ei keela ju sul ka, ütleme, neid piduriklotse vahetada ja ütleme, seda tsiklit pesta ja kõike, eks ole, ma jälle kordan ennast, et seda paremini sa selle mootoriga sina peale saad, kõik mida rohkem sa ise ta juures oled ja temaga koostööd teed ja seda parem tulemus tuleb. Ütleme selle tehnilise selle poole pealt, aga sa oled ju vaatamas neid sõite ka käinud, et kas on sama võitluslikud kui enne või on praegu hetkel selline rahulikum olukord? Tahaks väga, ütleme, et see, ütleme just motoringraja pool, et ikkagi, et oleks see sama Eesti meistritiitel natukene rohkem väärtustatud. Et ma ikkagi ütleme, et ma teen kõik selle nimel, et ma saaks selle, et ma ei vali kas või treeningpäeval, et kui vihma sajabki, võidusõit toimub ka teinekord vihmaga, et ma saaks ikkagi vihmaga ka, et mul on juba varem see kogemus ja tunnetus olemas, mitte nii, et ma olen ainult kuiva ilmaga sõitja, lihtsalt ütleme sellised näited, et õudselt tahaks, et ütleme see Eesti meistritiitel, et see oleks rohkem väärtustatud. Just see sõitjate poolt, eks ole? Jah, sõitjate poolt, aga see ongi ju ka sealt edasi minnes jälle, et nagu täna meil on hästi kurb, et ütleme, on neid igasuguseid liigasid tehtud ja ütleme siis teinekord see Eesti meistritiitel, et täna sõitjad leiavad, et see ei olegi nii tähtis, et ma selle mingisugune harrastajate või armastajate liiga võidan ära, et see võib-olla on, ütleme, täna on mul palju popim, aga kui sa kunagi vanaks saad ja oma lastele ja lastelastele, ütleme, väike poiss küsibki, et kuule, vanaisa, sa ka vanasti, ütleme, käisid seal ennast mudaseks või ringraja peal sõitmas, et kas sa siis Eesti meistriks ka tulid või? Ei, pojakene, ma ei tulnud, aga ma tead, selle harrastajate liigas sääl ma olin küll, ütleme, kõva mees ja kõik, et ütleme, et seda sama ikkagi ilusat traditsiooni edasi anda kõik, et seda oleks vaja teha. Et ütleme, et see meistritiitel peaks ikkagi tulema inimestele ikka kuidagi see tippude tipp, et inimene peaks nagu rohkem väärtustama see just meistriks olemist, mitte kui siis ütleme armastajate liigas. Jah. Aga praegu ütleme see raja peal võitluslikku, et päris paljud on öelnud, et nad ei julge nagu maksimumi peal sõita, kuna ütleme, tehnika on kallis, nad ei julge kukkuda. Et kuidas ütleme sinu ajal oli, et kas oli sama meel, et kui ma nüüd kukun, et need on nagu õudselt kalliks läheb see kukkumine või siis oligi sellepärast toona, ütleme, see võidusõit vähe vihasem kui täna? Ei mõelnud ka kunagi, ütleme, selle peale. Kui sa selle peale mõtlema hakkad juba ühe sõnaga, et ma kukun ja mul läheb kondliklaas katki, et kus ma nüüd selle võtan või see maksab nii palju, siis sealt ei saagi mingit tulemust. Need pead kõik ära unustama, kui ikkagi see roheline tuli tuleb, siis on
ainult ütleme, et saaks võita ja ongi kõik, et sellised või see noh, ütleme, et ma pean selle rehviga veel sõitma ja et ma hoian rehvi, et nüüd ma ei sõida nii kiiresti, et noh, nii ei saa võidusõitu teha. No siin lõpetuseks, et mida sa ütleksid tänapäeva võidusõitjale ja tema vanematele, kes tahaks kuskile jõuda? Kindlasti, kui vähegi võimalust on, siis võtke sellest võimalusest kinni, kui teil laps on. See poiss või tüdruk peab rohkem huvitatud olema sellest spordi tegemisest, kui see isa või ema. Olen täna näinud ka selliseid, kus ütleme isale, emale meeldiks või meeldib palju rohkem. Ütleme see seltskond ja kõik, ütleme, kui sellel poisil endal. Ja see ikkagi annab sul terveks eluks mingisuguse teise kogemuse ka, ütleme. Esiteks seesama võidusõidu seltskond, kes seal kõik on, nad on ikkagi tublid ja ütleme hästi sellised töökad ja sa saad hästi palju uusi sõpru endale, mida sa mujalt mitte kuskilt ei saa, kui ütleme sellest samast suurest, ütleme, tehnikaperest. Nii et pea püsti ja kindlasti proovige. On ta siis motocross või ringrada või söörada aga kindlasti proovige ja te ei kahetse. Ja kui nad näevad kuulsat Jüri Raudseku raja ääres, nad nõu võivad küsima tulla? Alati mul meeldib suhelda inimestega. Suurepärane. Aitäh, edu sulle! Aitäh!